السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناتي على اليوتيوب قناة البروف عادل. دونك دوزتو الكونكور، نتمنى نكون درت الأمور كاملة على خير وبخير، ونتمنى تكونوا جاوبتوا أجوبة صحيحة. أنا حاولت في هذا الفيديو نقدم لكم التصحيح ديال المباراة اللي دازت 11 ديسمبر هاد السبت هذا اللي فات. جبت لكم لا كوريكسيون، الأسئلة ماشي كاملين، كاين شي أسئلة ناقصين، ولكن هذا باش جبت لك غير لا بروميير بارتي ماشي البارتي ديال الديداكتيك، ومن بعد ان شاء الله عاوتاني لا سبت لا بارتي ديداكتيك غنصححها لكم. الوغ اون كومونسون كان عندكم لو تكست ها هو، ولكن انا طبيتو حيتاش هنا ما واضحش، ها نتوما دونك صعيب ديفيسيل ا ليغ وداكشي. انا مشيت طبيتو هكا، وحتى ملي كان شي ديمو اللي هما صعاب ولا هذا يكون فاشل. دونك انا نحاول نقرا لكم ما نطولش، باسكو حيتاش لي فيديوهات اللي كنت نزلت شحال كيكون فيهم غير باش تعرفوا شنو درتو اخطاء، ولكن وحدين سحاب لهم بانه مثلا انا راه خصني نشرح، ولكن انا نحاول نشرح هاد المره. D'accord, on le texte avec la vivacité et la grâce qui lui était naturelle. Quand elle était loin des regards des hommes, Madame de Rênal sortait par la porte-fenêtre du salon qui donnait sur le jardin. Quand elle aperçut près de la porte d'entrée la figure d'un jeune paysan presque encore enfant, extrêmement pâle, et qui venait de pleurer, elle était en chemise bien blanche et avait sous le bras une veste fort propre de ratine violette. Donc, كيشرح لينا بانه كاين واحد دو بيرسوناج اللي هما مدام دو رينال، وكاينه هاد لو جون بيزون اللي هو تهيأ ليها زعما كوم ان اونفون. دونك هي كانت زعما بلا لا بوتي ديالها وبداك الانرجي ديالها كلها وداك الجمال ديالها وداكشي، فكانت كطلي يمكن من داك بحال اللي كنقولوا الفونيتر اللي كاين في الصالون، كطلي على الجاردان. هو يبان لي هاد لو جون بيزون بان لي من البعيد بحال شي ان اونفون. دونك وهذا ونكملوا الشرح باش تفهموا. Alors, le temps de ce petit paysan était si blanc, ses yeux si doux, que l'esprit un peu romanesque de Madame de Rênal eut d'abord l'idée que ce pouvait être une jeune fille déguisée. l'esprit ديالها والتفكير ديالها رومانسي داها في شي طريق واحد اخر، تهيأ لي بانها بنت متخبعه في شكل الراجل. qui est venu demander quelques grâces à monsieur le maire. جاي ساعة ولا هذا جات بصداقة. Elle eut pitié de cette pauvre créature arrêtée à la porte d'entrée et qui évidemment n'osait pas lever la main jusqu'à la sonnette. Madame de Rênal s'approcha, distraite, à l'instant de l'amer chagrin que lui donnait l'arrivée du précepteur. Julien, tourné vers la porte, ne le voyait pas s'avancer. Elle tressaillit quand une voix douce dit tout près de son oreille: que voulez-vous ici, mon enfant? Alors, حنا نبداو كيبانو شكون هو يقدر يكون هاد لا بيرسون. هو البريسيبتور، هو المعلم كيجي يقري في الدار الناس الفلوس. داكوغ، بريسيبتور. نزيدو نقراو شويه اكثر باش نشرح لكم بان انا المهم مازال كتوصف فيه وهذا. كتوصف بانها الوجود ديالو والحضور ديالو خلاها ديستريت، يعني تبولفيرسات كلشي تبولفيرسا قدامو. ها Donc, comme Julien se tourna vivement et frappé du regard si rempli de grâce de Madame de Rênal, il oublia une partie de sa timidité. Bientôt étonné de sa beauté, il oublia tout, même ce qu'il venait faire. Madame de Rênal avait répété sa question. Si Tawada, ou Jamel ديالو خلاه ينسى شنو يقول أصلا على الجا. هي عاودت ليه la question. Je viens je viens pour être précepteur, Madame lui dit-il enfin. Tout honteux de ses larmes qu'elle essuyait de son mieux, Madame de Rênal restait interdite. Il était fort près l'un de l'autre. Se regarder, Julien n'avait jamais vu un être aussi bien vêtu, et surtout une femme avec un teint si éblouissant lui parlait d'un air doux. Madame Rênal regardait les grosses larmes qui s'étaient arrêtées sur les joues de ses pâles. D'abord et maintenant c'est rose de ce genre paysan. Bientôt il se mit à rire avec toute la gaieté folle d'une jeune fille. Il se moquait d'elle. Il ne pouvait pas se figurer de tout son bonheur. Quoi, c'était là ce précepteur qu'il s'était figuré comme un prêtre sale et mal vêtu qui viendrait gronder et fouetter ses enfants. Alors, donc هنا كتوصف لنا بأنها بحال اللي نقولوا عز عليها وهذا، وهو تا هو كان شوكي بان شي واحد يعاملو بداك اللطف.
وهنا عرفت بأنه هو اللي يكون بريسبتور، من بعد بقات كضحك على راسها، يعني هو اللي غيجي يقري لهم ولاد في الدار. دونك هنا بدا بيناتهم لو ديالوغ. كومي سولوي ديتي لونفان، فو سافي لو لاتان. دابا سولاتو واش كتعرف لو لاتان، دونك حتى شي شكات بانه بان ليها ما يقدرش يكون بريسبتور، المشكل ديالو. سو مو دو ميسيو ايتون اسي فور جوليان كي ريفليشي ان انستون. هو يسمع كلمه ميسيو بحال اللي كبر، حس بحال اللي نقولوا عجبو الحال، وهذا حس بان قيمته عاليه لان شي واحد كبر به. مي قال ليه مسيو. Oui, madame, dit-il timidement. Madame de Rênal était si heureuse qu'elle osa dire à Julien. Euh, J'espère que c'est clair, et ça se voit aussi. Alors, vous ne gronderez pas trop ces pauvres enfants. Moi, les gronder, dit Julien étonné. Pourquoi gronder, زعما يغوت عليهم وهذا يخلعهم وداكشي. Instant. N'est-ce pas, monsieur, ajouta-t-elle après d'un petit silence, d'une voix dans chaque instant augmentait l'émotion, vous serez bon pour eux, vous le promettez, hein. S'entendre appeler de nouveau monsieur, bien sérieusement, et par une dame si bien vêtue, était au-dessus de toutes les prévisions de Julien, dans tous les châteaux en Espagne de sa jeunesse, et c'était dit, hein, aucune dame comme il faut, dignerait lui parler que quand il aurait un bel uniforme. Madame d'Orinal, de son côté, était complètement trompée par la beauté du teint, les grands yeux noirs de Julien, et ses jolis cheveux qui frisaient plus qu'à l'ordinaire, parce que pour se rafraîchir, il venait de plonger la tête dans le bassin de la fontaine publique. هنا قالت لكم زعما قبل ما يجي في الزك شعرو في الساقية. À grande joie, elle trouvait l'air timide d'une jeune fille et ce fatal précepteur dont elle avait tout redouté. Pour ces enfants, la dureté, l'air rébarbative, pour l'âme, c'est paisible, paisible. Pardonnez-moi, je prononce pas le mot correctement. Pour l'âme, c'est paisible de Madame de Rênal, le contraste de ses craintes, de ce qu'il voyait fut un grand événement. Enfin, elle revint de sa surprise, il fut étonné de se trouver ainsi à la porte de sa maison avec ce genre en presque en chemise et c'est près de lui. Alors هنا انا قدرنا نهضر لكم لو تكست راه كيهضر على اللقاء اللي تم بين مدام دو رينال ها هو لو تكست اللي كاين مدام دو رينال وداك لو جون نوم اللي هو غيكون بريسبتور الاستاذ ديالهم. هو هي عجبها بزاف لانه زوين وتهيأ عليه بزاف، خسرتو هي الخيال ديالها واسع ورومانسي، وهو عجبو الحال لان كانت زوينه بزاف وتشوكاو في هذاك اللقاء. فكان داك اللقاء كله كيدل على علامات علاقه رومانسيه وعلاقه حب جايه في الطريق. Alors la première question, à quel type de texte cet extrait appartient-il؟ جواب كان عندنا هنا هو ناراتيف. نشرح لكم كيفاش درنا عرفنا ناراتيف. alors باش ما تقولوش ما كنشرحش لكم. alors ناراتيف باش كنعرف انا التكست عندي ناراتيف كنلقى une histoire racontée à la troisième personne. donc ها نتوما à la troisième personne du singulier. Elle, il. Elle, d'accord, il. Alors, il parle d'un personnage. Le narrateur parle d'un personnage. Alors, une histoire racontée à la troisième personne. Elle, il. Elle est caractérisée par des verbes d'action et de mouvement qui indiquent la progression de l'histoire. كيقول لك بانهم كاين شي افعال اللي هما كيكونوا ديال الموفمون كينديكيو لنا ان القصه بدات كتحرك الاحداث. بحال باغ اكزومبل ملي كنقول مدام دو رينال سابروشا قربات. quoi d'autre on peut dire sortez par la porte fenêtre. هاد لي فيرب داكسيون و دو موفمون كيبينوا لنا ان الاحداث كيتجاروا في القصه. هادو كيعاونوا نعرفوا اننا غادي. d'autres choses, décrire les personnages. كنلقاو بان التكست le teint de ce petit paysan c'était blanc, la figure d'un jeune paysan, on peut dire une chemise bien blanche. On peut dire des descriptions ici. Alors, pauvre créature, donc décrire des personnages. كاينه situation initiale, élément perturbateur. Situation initiale هو ان ديك السيده كانت جالسه عادي بعيده على نظره الرجال، عايشه في القصر ديالها عادي لو شاتون، الا وغيجي واحد الحدث وهو ليليمون بيرتورباتور هو الزياره او لا انه تقبل يكون بريسبتور وغيجي باش يزور تما يبداو احداث اخرى وغتحرك. وكاين لي فيرب كونجيغو
au passé simple. Voilà qu'il y a s'approcha, oublia, resta, les verbes conjugués passé simple. Ou qu'il y a l'imparfait sortait, était venu, qu'il y a plus que parfait avait répété. Donc, de tous les éléments, qui a un texte narratif. Donc, alors, c'est un texte narratif. Alors, ce Elchani, de quel niveau de langue s'agit-il dans cet extrait? On a un niveau soutenu. Un niveau soutenu, niveau soutenu, qui a une phrase longue et complexe. Qui fait phrase longue et complexe? Avec la vivacité, les grâces qui lui étaient, tendez, regardez Madame de René sortait par la porte du salon, qui donnait sur Jean. La phrase, tout ça, le point, mais regardez là-bas, le jardin il aperçu avec la porte d'un Jean encore. Et voilà le point. Donc la phrase, ce sont des phrases longues, toile ou complexes, qui comme font plusieurs, on peut dire, structures grammaticales. D'accord? Et on a l'utilisation de vous, qui est la politesse ou qu'on s'aime bzaf vous. Tu vas dire, vous savez, vous, quoi d'autre? Messieurs, vous me le promettez, hein, vous nous gronderez. Donc l'utilisation du pronom vous pour la politesse. Vocabulaire riche, par exemple le verbe gronder, qui est les vocabulaires. L'utilisation de l'interrogation par inversion. كنلقاو هنا كتقلب l'inversion que voulez-vous ici mon enfant. Alors voulez-vous كنلقاو بان l'inversion l'inversion ديال le verbe le sujet كيبين لينا انه au niveau soutenu وحتى l'utilisation du passé simple الاستعمال ديال passé simple. Et donc langue soutenue, on utilise toujours vous. Tout le roman, toute l'histoire qui a le pronom vous. Alors on va langue soutenue. Troisième question parmi les titres. Troisième question. Parmi les titres suivants, quel est celui qui correspond au texte? La première rencontre, bien sûr, mais qui débise la dispute, mais qui séparation faraq, mais qui la dernière rencontre, ou qui la première rencontre, les Madame Dorinal et Julien. Donc, je vais vous comme explication, j'ai plus comme. Voilà la première rencontre. Voilà, je reprends la première rencontre. Alors, Madame Dorinal sortait par la porte, qui vient la fenêtre, du salon qui donnait sur le jardin, quand elle aperçut près de la porte d'entrée la figure d'un jeune paysan. Alors, Julien vient de se présenter au poste de précepteur dans la famille de Rénal. Liquide Julien j'ai قدم راسو باش يخدم précepteur استاذ كيقري الناس في les nobles داك شي ناس الفلوس donc ça maintenant. Alors on va passer à la question numéro 4. ماشي نحنا 4. Donc, 1, 2, 3, 4. D'après le texte, quel sentiment Julien éprouve-t-il? L'inquiétude et le soulagement. Oui, l'inquiétude et le soulagement. Parce que حيتاش كنلقاوه في الاول حتى هو تبولفيرسا تخلع بدا يتزير. الوغ ومن بعد السولاجه ملي بدات كتهضر معاه بداك لا فوا ديالها اللي هو دوس وداك الميسيو داك لي مو داك شويه عاد بدا كيتخلص من لا تيميديتي ديالو بدا كيتسولاجا بدا كيرتاح معاها في الهضره. الوغ كاين لانكيتود خلعه في الاول من بعد السولاجمون. الوغ السؤال اللي من بعدها que signifient les deux phrases suivantes? Madame de Rênal resta interdite. Elles étaient fort près de l'un de l'autre à se regarder. يعني قال لك السيده تبلوكات بقات واقفه سيرتو مي كانوا قرابين بزاف من بعضياتهم كيشوفوا في بعضياتهم. هنا واش كاين لا سيديراسيون اي لا فاسيناسيون واش لا سوداسيون اي l'attraction l'étonnement et la révolte l'étonnement et la répulsion. نشرح لكم باش تفهموا علاش اخترت الجواب. الوغ الجواب هو لا سيديراسيون الى هو ا. علاش اخترت ا؟ غنشرح لك. لا سوداسيون هو ترانسبيراسيون ابوندونونت يعني العرق بزاف. واش جوليان عرق بزاف ملي تلاقاها؟ لا. ريفولت هو اكسيون فيولونت لو ريفو. ريفولت ملي كيكون بيناتهم تنافر ورفض. ريبولسيون حتى هو ديغو سيلوانيومون حتى هو تنافر. وريفولت هو كيكون بحال مثلا تعصب وكيبرهن على الغوات ديالو بحال كنقولوا تار. والريبولسيون هو ديغو ولا ليلوانيومون بعد منها. ولكن سيديراسيون كتعني ايتا دو شوك تصدمو. شارم سيدوير اتيري. سيت تشوكا بالجمال ديالها وتشوكات حتى هي بالجمال ديالو وكانت بيناتهم فتنه يعني ماشي فتنه تفتنوا ببعضياتهم تسحروا بالجمال ديال بعضياتهم وكان لاتيراسيون. داكوغ. Alors, l'attraction, on peut dire plutôt. Monsieur, question 6.
Que signifie le mot grâce dans la phrase suivante? Le teint de ce petit paysan était si blanc, ses yeux si douces, hein, que l'esprit un peu romanesque, romanesque de Madame de Rênal eut d'abord l'idée que ce pouvait être un jeune fille déguisé qui venait demander quelques grâces à Madame le maire. جات صداقة, alors on peut dire la مساعدة, donc faveur, parce que définition de la pitié, grâce, il y a le faveur. Alors, d'après le texte, en quoi consiste la fonction de précepteur? شنو هو البريسبتور؟ معروفة، لا مشيتو للتعريف غتلقاوه هو A. Précepteur هو la personne à éduquer les enfants de famille noble. العائلة الأغنياء كيمشي عندهم ديورهم هو البريسبتور، d'accord. نمشيو دونك سؤال 7، دابا غنمشيو لسؤال 8. De quelle figure du style s'agit-il dans la phrase suivante? Alors, quoi c'était là ce précepteur qui s'était figuré comme un prêtre sale et mal vêtu qui viendrait gronder fouetter ses enfants? Alors, dès que le fait dire qu'il n'a comme, يعني هو قال لك précepteur كيشبه لمن بحال. Alors, comme un vêtu viendrait gronder sur fouet. Donc, la comparaison مقارنة حيت كاينه comme كدلينا على المقارنة. Alors, question 9. D'après la phrase suivante, quel sentiment de Madame de Rênal éprouve-t-elle? Il fut étonné de se trouver ainsi à la porte de sa maison avec ce jeune homme presque en chemise et c'est près de lui. تصدمات هذا انها تكون قريبه من واحد الراجل اللي هو مازال صغير وزبين تقريبا لابس صغير او قميجه وتكون قريبه من ديك الدرجه. كاين ماشي لا سوربريز لا ساتيسفاكسيون، ماشي المفاجاه او الاحساس بالرضا، ماشي المفاجاه او الكراهيه، ماشي المفاجاه او نقولوا اللوم والعتاب، ولكن كاين المفاجاه او لي ميرفيومون. كاين سوربريز انها تفاجات، وكاين لي ميرفيومون انها اندهشت به وتعجبات به. داكوغ 10. Question 10. Quelle est la nature grammaticale du mot souligné dans la phrase suivante? Bientôt, il se met à rire avec toute la gaieté folle d'une jeune fille. Bientôt, ouais, un adverbe du temps. C'est un donc adverbe. D. La réponse D. De quelle proposition subordonnée s'agit-il dans la phrase suivante? Madame de Rênal sortait par la porte-fenêtre du salon qui donnait sur le jardin. Alors, علاش قلنا هنا relatif؟ حيتاش لا قلنا فيني بعدا وقيلا درت لكم الشرح هنا كيسيون 7 ياك كي دوني. الوغ 8 درت لكم الشرح ديال 8. الوغ نمشيو نشوفو معايا هذا ماشي 8 وقيلا 10 اللي فيها سيبوردوني غولاتيف. الوغ واش ميلونجيت 11. هانتوما عندكم لا بروبوزيسيون سيبوردوني هي اللي كتجي مورا البرونون غولاتيف. هذه هي اللي كتكون هذه دونك دوني كتكون سيبوردوني لا البروبوزيسيون سيبوردوني اللي فيها سيبورديناسيون باردوني. الوغ هنا qui donnait sur le jardin. Alors, on a la porte-fenêtre du salon. La porte-fenêtre du salon. Had qui jette sujet ديال le verbe donner. Donc, il y a le verbe donné par qui. Donc, had qui jette le sujet. D'accord? Elle est quand proposition subordonnée relative. Complétive, mais qui connaît غالبا que ou qui dit après le verbe. Automatiquement après le verbe. D'accord? Proposition subordonnée circonstanciée, qu'est-ce qu'on dit le temps, la durée. Donc relative, et qui jette sujet dit le verbe donner. Alors la porte-fenêtre du salon, mais là, le jardin. Alors qui? D'accord? Subordonnée relative. نمشيو للسؤال donc 12. Quelle est la fonction grammaticale de la proposition subordonnée dans la phrase suivante? Madame de Rênal s'approcha, distraite un instant, de la mère Chagrin. De la mère Chagrin, alors de la mère Chagrin, donc Madame de Rênal s'approcha distraite à l'instant de la mère Chagrin que lui donnait l'arrivée du précepteur. Distraite, l'adjectif distraite montre que la vie de Julien a tout bouleversé. Madame de Rênal اللقاء ديالها بجوليان روونها واحد وخلات تعيش واحد اللحظه دو لا مير شاغران ديال لا مير هو المر ديال واحد الحزن مر دونك قاصح داكشي عليها. دونك كو لوي دوني لاريفي دو بريسبتور.
هنا كاينه كو كاينه لوي كاينه اللي غيجي غيشوف داك لوي غيقول لك شاغران لوي غيقول لك كومبليمون دوبجي انديريكت فريمون لوي راه هي كومبليمون دوبجي انديريكت ولكن لوي هنا ما جاتش عندها لو رول اون بو دير مع هاد لا بروبوزيون اللي كنقلبوا حنا باش نعرفوا شنو لا فونكسيون غراماتيكال ديال البروبوزيسيون سيبوردوني دونك لوي هنا هاد لوي جات باش تعوض لينا مدام دورينال ولكن حنا عندنا هاد كو اللي جات تعوض لا شفتو معايا هنا نساو عليا كاين هاد لادجيكتيف نديرو هاد لا مير ما كاينش اذا نقولو ان انستون سي ان كومبليمون ولكن ان انستون دو كوا ان انستون حيد عليها لا مير ان انستون دو شاغران ان انستون دو شاغران نقول واحد جروب نومينال دونك ان انستون دو شاغران واحد لو جروب نومينال هاد لا مير جات ادجيكتيف ديال هاد لو نون شاغران ولكن حنا نتخيلوها ما كاينش دونك واحد اللحظه ديال الحزن داكوغ كانت شارده ومخلوعه ومصدومه اون بو دير درونات السيده عايشه واحد اللحظه ديال الحزن كو لوي دوني لاريفي دو بريسبتور اذا قلنا حنا هاد كو هنا جات باش تعوض لينا مثلا هاد كو جات مثلا نقولوا حنا باش تكون مثلا السوجي ديال هاد لو فيرب مثلا غنقولوا مثلا دوني مثلا هاد مدام دورينال دوني لاريف دو بريسبتور عطيناها الوصول ديال الاستاذ عطيناها الوصول ديال الاستاذ دونك هاد كو غطات عوضت لينا زعما هاد لو في ديال ان مدام دورينال لا ديتو ما يمكنش هاد عطينا مدام دورينال عطيناها الوصول ديال بريسبتور ما يمكنش الوغ هاد كو جات تعوض لينا هنا لو نون داكوغ جات الفونكسيون ديالها كومبليمون دي نون جات هاد لو نون ان انستون دو شاغران que donner l'arrivée du précepteur يعني هاد ان انستون دو شاغران جات هنا كومبليمون دو نون شي وحدين غلطوا داروا كومبليمون دو نون شاغران ولكن شاغران راه هنا جا ان جروب نومينال مع من ملصق مع ان انستون دو شاغران الوغ جات هذاك سيبوردوني ريلاتيف هذاك لا بروبوزيسيون سيبوردوني اللي هي هادي اللي مورا كو هادي جات كومبليمون ديال هاد لو نون كتبريسيزي لينا هاد لو نون كتكومبليتي لنا هاد لو نون ان انستون دو لا مير نساوي عليا راه غير ادجيكتيف ان انستون دو شاغران داكوغ هنا غادي تلاحظوا معايا مدام نورينال سوبي لاكسيون هنا كيكون اجون دو فيرب كيكون اون بو دير لو فيرب باسيف الوغ هنا كنحسوا بان مدام نورينال سوبي لاكسيون تخدعات لداك لاكسيون تخدعات لشنو انها عاشت لحظه حزن وشاغران داكوغ الوغ هنا كو شنو جات تعوض لينا نمشيو ل 15 لكن ما كنت فين كنت 12 اوتوماتيكمون 12 ندوزو ل 13 بعدا 13 qui exprime la proposition subordonnée de la phrase suivante. Ce mot de messieurs étonna si fort Julien qu'il réfléchit un instant. Bien sûr, conséquence, حيت كنعرفوا حنا كاين في لا كونسيكونس كتكون عندنا سي بلس لادجيكتيف ولا بلس لادفيرب دونك هنا سي فور جات عندنا فور هنا ادجيكتيف سي فور كيجي موراها عاد كيجي موراها دونك هاد سو مو دو ميسيو هنا لا كوز وعطانا لا كونسيكونس الوغ هذيك الكلمه اللي عيطات ليه بها هاد مسيو خلاتو يفكر واحد اللحظه بوساتو انه يفكر الوغ سي لا كونسيكونس داكوغ سي فور 14 qui est la transformation négative qui correspond à la phrase suivante. Elle avait toujours pitié de cette pauvre créature. Automatiquement, on a toujours quand on fait la négation, quand il n'avait jamais, tout simplement, il est clair, je crois, il n'avait jamais pitié de cette pauvre créature. Donc, A. Ça marche? Et là, je vais vous montrer ça. Alors, de quel type de discours s'agit-il dans la phrase suivante? Quoi c'était là ce précepteur qu'il s'était figuré comme un prêtre sale, grand et fouettait ses enfants. Un discours indirect libre. ما عنديش شنو واش ا ولا بي ولا سي ما عنديش حيت ما هادشي اللي كنت لقيتو سيغ انترنت وفي لي جروب وداكشي غنقول لكم راه كاين احتمال ديال ديسكور انديريكت ليبر. علاش ديسكور انديريكت ليبر؟ اولا كنلقاو عندنا لي غيومي ولي غيومي كيكونوا فين؟ كيكونوا في ديسكور ديريكت
ردوا معايا البال guillemets. ثانيا كيكون عندنا بريسبتور كيلي سيتي كيكون عندنا هنا سيبوردوني كيكون بحال لو فيرب انتروديكتور سيبوردوني وما كاينش هنا جو كخوا دونك هنا كو كاينه سيبورديناسيون وكاينه لي غويمي سيبورديناسيون كيدير لينا بلوس كو عندنا سيتي لامبارفي كيدير لينا على ديسكور انديريكت وكاينه الغويمي اللي كيديروا لينا على الديسكور ديريكت ودونك كاينه واحد الميلونج ما بين ديسكور ديريكت وديسكور انديريكت ولكن كاين واحد العلامه كتعاوننا اكثر نعرفوه انه ديسكور انديريكت ليبر ديسكور انديريكت ليبر هو اللي كيميلونجي لينا اونتر لي دو ديسكور ديريكت وديسكور انديريكت زائد كيغاردي لينا لي سين دو بونكتوياسيون بحال ليكسكلاماسيون هنا اللي عندنا البوان ديكسكلاماسيون كيحافظ عليهم عكس انه في الديسكور انديريكت ما كيبقاوش لينا البوان دانتيروغاسيون البوان ديكسكلاماسيون عليها ان ديسكور ديريكت ليبر ميلونج زائد كيخلي عناصر شويه ولا لي كاركتيرستيك ديسكور ديريكت انديريكت زائد لي سين دو بونكتوياسيون ديسكور انديريكت ليبر ما عرفتش واش ا ولا بي ولا سي ولكن عقلوا على ديسكور ديريكت ليبر ديسكور انديريكت ليبر داكوغ نمشيو كيسيون 16 alors question 16 quelle est la transformation correcte du discours indirect de la phrase suivante alors madame de Rênal demanda à Julien que voulez-vous. Madame de Rênal demanda à Julien qu'est-ce qu'il voulait. Madame de Rênal demanda à Julien ce qu'il voulait. On a comme la réponse مع الشرح. Le discours indirect ده بالنسبة للكيسيون 15. Question 16 que ou qu'est-ce que. إلا كانت عندي في discours direct que ها هي شفتوها. إلا كانت عندي que راه ملي غنجي ندير discours indirect اش كترجع ليا ce que. داكوغ كتشوفوا que كترجع ce que. ولا كان عندي présent voulez-vous présent البريزون اش كيرجع imparfait. غنشوف شكون اللي فيه ce que وفيه l'imparfait. De Rênal demande à Julien qu'est-ce qu'il. Qu'est-ce qu'il alors ماشي واحد الترانسفورماسيون كوريكت. Madame de Rênal demanda à Julien ce qu'il alors ها ce que ou ها l'imparfait. Alors ça c'est la bonne réponse B. D'accord. نمشيو السؤال 17. Laquelle des phrases suivantes est la voix passive? Enfin, il revint de sa surprise. Elle était complètement enchantée par cette rencontre. Madame de Rênal sortait par la porte-fenêtre et lui pétit de cette pauvre créature. Enfin, elle revenait de sa surprise. Mais la voix passive. Elle était complètement enchantée par cette rencontre. هنا كاينه كنقولوا complètement enchantée. هنا هي تخدع عليها الفيرب عليها la voix passive. تانشونطات في هذه الرونكونتر. مدام دو رينال سورتي بار لا بورت فينيتر خرجت من الباب دونك ماشي الباب خرجت منها ولا الباب طبقات عليها شي فعل الوغ ما كاينش لا فوا باسيف اي لو بيتي دو سيت بوفر كرياتور دونك هي حسات بلا بيتي ولكن هنا ما كاينش لا فوا باسيف بحال هنا دونك بي هو il était complètement enchanté par هاد بار كتعاوني par cette rencontre. Question 18. Dans quelle proposition les mots soulignés dans la phrase suivante sont-ils pronominaux peut-être le pronominalement correctement alors on dit il venait demander de l'aide à monsieur le maire. هنا il venait la lui demander بعدا on lui demandait B غلطة و C غلطة نقول لكم علاش غلطة حيتاش في لي برونون راه عندهم واحد النوردر ابيتويل هاد لي برونون عندهم واحد النوردر شكون كيسبق شكون قبل لو فيرب نشوفوا علاش غالطين بي عندي اون سابقه لوي ولكن حنا فين عندنا اون كتجي هي الخامسه لا سبقات ايكغيك راه كتسبقها سبقات لوي خصها تجي قبل لوي الوغ اون خصها تجي مورا لوي عليها غلطه هنا عندي لوي او لا هنا عندي لا شوفوا معايا هنا لا كتسبق لوي جوج عاد ثلاثه الوغ غلطه بقات لينا il venait la lui demander il venait lui en demander علاش انا قلت لكم il venait lui en demander باسكو حتى هنا لا غتعوض لينا زعما ليد ولوي غتعاوننا المسيو ليد عندنا داك دو ليد حنا عارفين il remplace un complément d'objet direct دونك هاد لا معروف على هاد لو برونون لا كيعوض complément d'objet direct complément d'objet direct ما نقدروش نقولوا حنا il demande l'aide il demande l'aide ولا il demande de l'aide il venait demander l'aide ou là il venait demander de l'aide alors هنا
كيبان لينا انه كاين داك 2 وكاين اللي قال لك حتى كاين اللي قالوا هنا كيبقى شكوك. اما هادو متاكد منهم غالطين، هنا بقاو شكوك. هاد لا كتعوض لينا كومبليمون دوبجي ديريكت، ولكن il venait demander l'aide. Ça peut, on peut dire se dire ça. On dit ça. Il venait il venait, on peut dire, il venait demander l'aide. Il venait demander de l'aide. Demander quoi? Il venait demander quoi? Ou bien il venait demander de quoi? Alors peut-être ça c'est la bonne réponse. هذا la bonne réponse. D'accord. هو la bonne réponse. نقول لكم علاش. Parce que حيتاش لا lui demander, حنا كنقول il venait demander quoi? Alors complément d'objet direct. لا عوضت لينا complément d'objet direct. هنا غير بقاو شكوك. D'accord. سؤال 19. Avec quel pronom relatif peut-on compléter la phrase suivante? Madame Dorinal aperçut près de la porte d'entrée un jeune paysan la figure. هنا مدام دورينال قربات ولا بان ليها من قرب الباب ديال الدخله واحد الفلاح صغير، شاب صغير من وجهه. دونك هنا تكون دون باسكو حيتاش que remplace un complément d'objet ولكن دو remplace un complément précédé de deux ولكن دو permet d'identifier le possesseur. هنا غتورينا بان هنا دون جات هنا باش تبين شكون لو بوسيسور، شكون اللي كيملك هذا الوجه. alors مدام دورينال شافت من قرب من باب الدخول واحد شاب صغير او شاب في وجهه. دونك وجهه، دونك لا فيغور هنا دون لا فيغور جات باش تبين لا بوسيسيون. نمشيو للسؤال. دونك شنو كان 19 20 laquelle des phrases suivantes contient un complément d'objet direct. On me pose la question. La fenêtre du salon donnée sur le jardin, elle donne sur quoi? Donc sur le jardin. Alors, monsieur complément d'objet direct. Madame Norinal resta interdite. Là, on dit rester. C'est un verbe d'état. Dans cette phrase, l'adjectif n'est pas un complément d'objet direct. Interdit, jet adjectif, moi le verbe d'état. Donc, un complément d'objet direct. Là, on pose Julien oublie une partie de sa timidité. On a posé la question. Julien oublie quoi? Julien oublie de quoi? Julien oublie quoi? Sa timidité. نقدروا بلا ديك une partie de sa timidité باش يدوخوا هنا، ولكن oublie sa timidité. Donc il oublie quoi? Donc هذا la bonne réponse c'est elle revint de sa reprise. Elle revint. Elle revint quoi? Elle revint qui? Donc elle revint de quoi? Alors là c'est un complément d'objet indirect. Alors c'est pas direct. D'accord. نمشيو للسؤال قلنا 20 هذا 21. À quel temps et à quel mode de verbe souligné dans la phrase suivante est-il conjugué? Alors madame Norinal, regardez je vois que c'est regardez les larmes qui s'étaient arrêtées sur les joues si pâles d'abord et maintenant c'est, on peut dire, c'est rasé de ce genre paysan. Alors la phrase نشوف نقلب عليها في التكست باش نفهموها اكثر. نشوف. Alors c'était arrêté. Ah voilà. Madame Rinal regardait les grosses larmes qui s'étaient arrêtées sur les joues de ses pâles d'abord maintenant c'est rose de ce genre paysan. Et là عندي c'est arrêté. C'est arrêté عندي l'auxiliaire être, c'est arrêté dans le participe passé qui est accordé au cocher. Donc au plus que parfait de l'indicatif. Plus que parfait de l'indicatif. هذا هو الجواب C. Quel est l'infinitif du verbe souligné dans la phrase suivante? Et brusquement, pardonnez-moi, suffit Julien qui se leva. Alors, automatiquement, ce fut, c'est le verbe être. Donc, le verbe être, voilà la bonne réponse C. Le verbe être, voilà l'infinitif. Su'al 23. Quelle est la forme conjuguée du verbe venir qui convient pour compléter la phrase? Si Julien était riche, il ne venir pas chercher un emploi chez le monsieur maître. Alors viendra, viendrait. Alors automatiquement on نمشي نشوفوا كنلقاو si. Après si on a l'imparfait, si ou était l'imparfait, automatiquement qui j'ai le conditionnel présent. Il viendrait des. Alors, monsieur, question 23. Question 24.
quelle est la phrase qui contient un adjectif qualificatif orthographié incorrectement. فين اللي فيها un adjectif qualificatif مكتوبة غلط. Alors غنشوفو une autre page انا نصايب لكم كلشي. دونك كيسيون 24 نشرح لكم نمشيو جملة بجملة باش تفهموا. بعدا elle avait une belle robe blanche صافي هادي l'adjectif مقادة صحيحة ما كاين حتى شي مشكل. belle robe blanche d'accord. تانية ces joueurs portent des maillots orange. des maillots orange هو الجواب الخاطئ اللي فيه adjectif مكتوبة غلطة. علاش؟ حيتاش des maillots quand un nom est utilisé comme un adjectif de couleur مي كتكون orange هاد الاسم orange مستعمل كصفة اللون adjectif de couleur il devient invariable يعني ما كنخصوش تزاد له الاس كيولي invariable. هنا nous avons acheté des chemises bleu clair. Bien sûr, bleu clair, deux adjectifs employés pour désigner une seule couleur sont invariables. Là, j'ai oublié juste l'adjectif وطلقوا مع بعض باش يعطوني لون واحد bleu clair كيكونوا invariables. Donc صحيحة. Cet enfant, elle a les yeux marrons. L'adjectif est aussi un nom, mais كتكون l'adjectif ويا un nom. يعني هذا marron c'est un nom. ولكن en même temps هنا جا adjectif. Le nom commun est invariable. هنا جا adjectif le nom de couleur on peut dire invariable. هي invariable marron. Donc B هو الجواب اللي فيه خطأ. دي مايو اورانج ما كتاكورداش. كيسيون alors ما درتهاش 24 donc B. نمشيو ل 25. Quel est le mot qui a un sens équivalent à l'infinitif du verbe souligné dans la phrase suivante? S'il était dit qu'aucune dame il fut ne daignerait lui parler que quand il حيتاش ما واضحاش عندي الجمله سمحوا لي quand il aurait sur on peut dire uniforme. دونك دينييغي معروفه كنتو عندكم زعما كتقراو لي مو هذا هي اكسبتي. دونك ا هذه المعنى ديالها لو سونس ديالها دينييغي هي اكسبتي. 26 quel est l'antonyme du mot pâle. L'antonyme du mot pâle. mot pâle هي شاحب دونك الضد ديالها l'antonyme il y a brillant. Alors brillant حيتاش pâle كتعني très clair وداكشي. Quel est le synonyme du mot pétier? يعني المرادف du mot pétier هي compassion كتعني la bonté ou d'être sympa d'être quelqu'un de bien. Alors 27 نمشيو دابا ل 28. Quel est le mot qui convient pour compléter la phrase suivante? Julien saluait Madame de Rênal d'une légère de la tête. هنا ما كنقولوش لا جينا نشرحوا داك الكلمات عندنا انا نشرح لكم غير الكلمه اللي اخترتها هي بي. علاش الجواب بي؟ حيتاش انكليناسيون شنو التعريف ديالها؟ سي لاكسيون دو سانكليني دو كوربي لا تيت سوفون اون سين دو سالوتاسيون. كتحني راسك كتحنيه باش تبين انك كتسلم وهي هادي غنقولوا دون ليجير انكليناسيون دو لا تيت يعني حنيان د الراس باش كتسلم ماشي دونك كتحيه انكليناسيون. دونك 27 28 دابا ندوزو ل 29. La question de 29 اش كيقول لنا parmi les homonymes grammaticaux c'est-tout quel est celui qui convient pour compléter la phrase suivante? Alors هذا بعدا هادي بحال سي جو مابيلو بيان بحال داكشي ديال سيتاسيون كوتس كنقولوا ان انجليش كوتس هادوك اللي كيقولوا سيتاسيون داكشي غتلقاو بان مولاها كاتبها ببي غيكون عنده سي جو مابيلو بيان بي كيلكو غتكون بي. نشرحها لكم علاش حيتاش هما كاينين هادو كاينه بي هي كيلكو كاينه كيلكو او بلوريال كيلكو فيمينين او بلوريال. الوغ قال لك هاد كيلكو هادو سون بلوا دون دي اكسبرسيون كونسترويت افيك اتر او سبجونكتيف. يعني هنا كخصو يكون اتر يعني كيلكو سوا فو سوسي vivez toujours avec ce rire. Alors je crois يا ربي غير نقدر نكمل لكم باسكو التليفون ديشارجا ما يبقاش يبان لكم الضوء بزاف. جيسبر غير انني نكمل لكم الامتحان. alors on va s'arrêter ici je crois. d'accord alors attendez s'il vous plaît. alors قلنا هنا في كيسيون 29 قال لك كيلكو هنا هي اللي غتكتب فيهم. قلت هاد كيلكو اللي غتكون هنا او بلورياسيون.
Alors, القاعدة كتقول quelques au pluriel بالنسبة للفيمينين والماسكولين s'emploient dans des expressions construites avec être au subjonctif et s'écrivent en deux mots. هنا راه ما نديروش السوا جو كخوا معليش ما عرفتش داروا حيت اصلا دي سيتاسيون ديال واحد السيد ما عرفتش شنو النون ديالو ولكن كاين سيتاسيون ديالو في هاد كيلكو او بلوريال هنا كيلكو سوا فو سوسي vivez toujours avec sourire et enthousiasme et joie. Alors هادي كاين هاد السيتاسيون دونك هنا قلنا هاد كيلكو هادو ملي كيكون مع لو فيرب être subjonctif s'écrivent en deux mots. Pardonnez-moi, en deux mots, s'écrivent en deux mots. Alors, quel adjectif indéfini s'accorde avec le sujet du verbe dont il est attribut. Donc, il y a accordant avec le sujet. Alors, donc, le verbe vous ceci. Alors, quel que soit les ceci soit, alors, il y a accordant avec le sujet du verbe. Donc, vous ceci au pluriel, elle est accordée. Quelque. D'accord, c'est le B. غتلقاو هاد السيتاسيون غير طابيتوها في جوجل غتلقاوها وغتاكدوا بان بي هو لا بون ريبونس. نمشيو لكيسيون 30. كيسيون 30 نطلعوا دغيا حسنا. Alors question 30, parmi les mots composés suivants, qui est celui qui est écrit correctement au pluriel? هادي عندي مشيت قلبت لكم انا. دونك هنا فين دي غارد فو ها السينغولي ديالها هادي اللي عطاوكم جواب غارد فو. هذا اللي عطاونا هنا قال لك شكون اللي فيه مكتوبه صحيحه. الوغ كوريكتومون غارد فو ها السينغولي ديالها غارد فو ها السينغولي كيكون غارد فو وها غارد فو بلوريال. الوغ هاد غارد نو شونج با ولكن فو تزاد لها اكس هادي كوريكت ولكن هادي ماشي كوريكت. الوغ هادي لا دونك لا. نمشيو لبي دي غارد شاس singulier ديالها garde chasse ها هو garde chasse ولكن بلوريال ديالها garde chasse و garde chasse بحالاش اما هاد garde لو ولات garde او بلوريال chasse خصها تكون او بلوريال بجوجهم او بلوريال ولا كانت garde او بلوريال chasse كتكون في singulier وفي هاد الحاله ما عندهاش هادو اما يكونوا جوجهم بلوريال اما تكون garde او بلوريال و chasse في singulier هادو ما كاينينش. عندي دي غارد فو ماشي با فو فو. عندي غارد فو سينغولي ديالها هو غارد فو وبلوريال هي غارد فو يعني هادي كتزاد ليها اس. هادي عندنا صحيحه ولكن هادي لا ماشي او بلوريال دونك ماشي هو هذا الجواب. عندي دي غارد شامبيتر سينغولي ديالها هو غارد شامبيتر والبلوريال هو كيكون هذا او بلوريال وهذا او بلوريال دونك هادي اللي وحيده صحيحه هي دي. دونك لا ريبونس شكون هو هنا هو دي غارد شامبيتر هو دي. شكون دابا بقى لنا كيسيون 30. Question 30, laquelle des phrases suivantes contient un adjectif numéral orthographié incorrectement? Dans notre école, il y a 380 élèves. Numéral orthographié incorrectement. نمشيو ل A. نبداو ب A. A هو الجواب الصحيح طبعا هو A لأنه هو اللي فيه l'adjectif numéral ما مقاداش orthographiquement. علاش نشرح لكم. تشوفوا معايا هنا عندي 304 حنا كنعرفوا بان 20 و 20 و 100 كياخذوا اس او بلوريال فوقاش. هنا عندي 304 هنا 304 هنا كنلقاو هاد 20 380 هاد 20 جات باش تيرميني لينا لادجيكتيف صافي هاد سالا لادجيكتيف نيميرال الوغ كان خصها تزاد الاس ما داروهاش. هيا هنا ما كايناش الاس 80 الوغ عليها غلطه. نشوفوا بي 81 هنايا صحيحه لان 81 صافي تسالات بهادي 81 هنايا كيف قلنا 20 نو سو برون اس با مي كيكون هاد 20 ما كتاخذش اس مي كيكون تبعها واحد ادجيكتيف واحد اخرى نيميرال تبعها ما تاخذش اس ولكن الا كانت هي اللي كيتسالى بها الادجيكتيف كتاخذ اس. عندي 1600 صحيحه ها هي 1600 هنا 100 خدات لو بلوريال حتى هي الاخرى كترمينا بها لادجيكتيف نيميرال. وهنا عندي 300 حتى هنا 100 خدات اس حتى بها كتسالى الادجيكتيف نيميرال. الوغ الجواب الخاطئ هو ا حتى 20 جات هي الاخرى كان خصها تاخذ اس وما داولاش الاس. الوغ ديرنييرمون انا ما عندي حدي 31 ما كاينش 32 33 34 35 36 37 38 39 عندي غير 40 هادو اللي حسبت. الوغ 40 ها هما نحاول نشرحهم لكم بهذه الطريقه دونك حتى الورقه جات بهذه الطريقه. الوغ ها هما عندكم دي مو
imperceptible ou lent, arrondi ou frangé ou modèle mystérieux, coloré ou endormi. هنا عندي la tête semblait endormie يعني كيبان لينا الراس بحال الناس endormie هي الاولى. Plutôt que morte, les paupières encore frangées يعني تكون frangée هي الثانيه. عندي douleur long cils ها هما long cils ها هما حتى هي long ها هي الثالثه. وهنا عندي les joues arrondies هو الرابعه. وهنا عندي la bouche colorée هي الخامسه. وهنا عندي pli imperceptible هي الرابعه خمسه سته. وعندي موديل فولتيجي هي سبعه. وميستيريو هي الاخرى ميلانكوليك اي ميستيريو سورير. دونك هذا هو الترتيب ديالهم صحيح. نتمنى تكونوا درتوهم بحال هكا صحيح. بالنسبه للناس اللي يقول لك ما شرحتش ولا ما درتش هاد تقدروا تطبيو هاد تلقاو هاد الباساج هذا ديسكريبتيف وتقدروا تفهموا اكثر وتقراو على خاطركم. شكرا لكم. اسمحوا لي انني ما لقيتش داك لاباج ولكن بالنسبه للديداكتيك اين فوا نجمع الورقات كامل الديداكتيك غنصحوا لكم. وشكرا على حسن التتبع ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بجيم وتبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم و يعني صابوني في لاشين. شكرا.